Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa. Ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ƀing. Mơi kiăng mơdah abih bang bruă tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ñu mă tơkai tơngan hăng tơlơi đĭ kiăng đĭ piar lĕ tơ̆ng kiă kriê lŏn čar kơ ñu pô. Ta ƀuh ră anai, hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla, ta ƀuh ră anai kơ lĕ ƀing Yuan anai ƀu bang ôh. Ƀơi ñu kiăng bang. Yua anŭn grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ kơ mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ mơdah kơ bruă kơnuk kơna Yuan ñu mă tơngan rŏng nội bộ đảng tơ ñu pô. Yua anŭn tơm tih anŭn ta ƀuh laih lăm blan tơpăn hlâo dih ñu hmâo mơi tổng thống Mỹ nâng cấp quan hệ đối tác song phương. Ñu lĕ abih bang bruă bang kơ Mi. Lĕ ră anai dơ̆ng tŏh mơ̆ng hiư̆m pă, ñu lăng ñu bang kơ Mi ƀu dưi ôh, yua hơget, yua dah abih bang bruă ñu ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi phiăn, hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Lĕ dơ̆ng lăm lơ 17 blan 10 tơm dih, ñu hmâo Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng ñu nao anih Trung Quốc, nao đàm phán pơ anŭn lĕ ñu tơbưp Nga, Tổng thống Putin, kơ tơlơi lŏn čar anŭn lĕ hợp tác kơ ƀơi anih Trung Quốc anăp anai lĕ ñu kiăng tŭ jum mơi Putin, nao anih, nao čih pơ anih lŏn čar ñu, lĕ kiăng hăng tơlơi yơh lĕ, tơlơi sĭ mlĕ, lĕ dơ̆ng hăng tơlơi ling kơhan lŏm ta kơ tơlơi kiăng tŭm klum kơ anăp anai. Yua anŭn tơlơi pơmĭn anŭn lĕ tơ ñu hiư̆m pă. Ñu pơmĭn ñu kiăng ñu nao lu mơnuih lĕ ñu thâo kơ pô anai ƀu djơ̆ ñu nao pô dih, pô dih ƀu djơ̆ ñu nao pô dih. Anŭn ñu pơmĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh dŏ hĕ kơ ñu pô met wa. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ asăp mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi mơthưr ruă ruê kơ tơlơi anăp anai ñu mă bruă hăm pă kơ tơlơi kiăng đĭ piar kơ lŏn čar kơ ñu pô. Ñu bang, lŏn čar ƀơi ñu kiăng bang. Anŭn ayŏng adơi plơi pla, mơi brơi ih sem lăng kơ hơdră anai. Chin đã nhận lời mời thăm Việt Nam từ Chủ tịch Võ Văn Thưởng khi hai nhà lãnh đạo gặp nhau bên lề diễn đàn Vành đai và Con đường ở Bắc Kinh hôm 17 tháng 10, truyền thông chính thống của Việt Nam đưa tin. Hãng tin Reuters của Anh dẫn một nguồn tin ngoại giao Nga nói rằng hiện chưa có thời gian ấn định cho chuyến thăm này và ông Putin cũng mời ông Thưởng đến Moscow. Theo Cổng Thông tin Chính phủ của Việt Nam, trong cuộc gặp, ông Thưởng nói rằng Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ của nhân dân Nga dành cho Việt Nam trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trước đây cũng như Ih ƀuh laih kơ tơlơi Việt Nam sơkai Võ Văn Thưởng ñu lĕ abih bang bruă ƀu hmâo wơ̆t ôh kơ tơlơi kơ̆t Nga djru tơ ñu. Lĕ dơ̆ng ñu kiăng djru glaĭ kơ tơlơi Nga, tơlơi bruă mă ƀu, tơlơi mơ̆ng dram gơnam ƀôdah lŏm ta kơ tơlơi ñu kiăng djru glaĭ Nga, kơ̆t ñu kiăng djru. Yua anŭn tui ta ƀuh, rai tơm tih anŭn lĕ hlâo dih ta ƀuh laih. Tơlơi arăng hmâo mă kơ ling kơhan Việt Nam nao djru Nga, nao blah Ukraine. Anŭn tơlơi blah Ukraine lĕ hiư̆m pă ñu pơdăp hĭ ñu lĕ ƀu djơ̆ ling kơhan ôh. Trŭn truh ră anai hiư̆m pă ƀuh yơh ñu pơdah. Kơ tơlơi anai lĕ ñu djru Nga yua đưm đă ră hlâo dih Nga djru laih kơ ñu hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, lĕ wơ̆t kơ tơlơi blah ngă. Anŭn hă anai lĕ ñu kiăng djru glaĭ mơ̆n. Anŭn tiếp mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kơ̆t ñu kiăng iâu nao Tổng thống Putin nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kơ črông sai bruă kơ ling kơhan, lĕ dơ̆ng wơ̆t dram gơnam hiư̆m pă ñu hợp tác tui ñu. Ñu lŏn čar ƀơi. Rŏh ƀơi lŏn čar Nga ăt Việt Nam ăt mơsĕ anŭn mơ̆n. Ñu hăng Nga lĕ jing pĭt tơ ñu, lĕ wơ̆t kơ Trung Quốc. Yua anŭn ayŏng adơi. Ta ƀuh lŏm ta đa lĕ hiư̆m pă lĕ, pơ Việt Nam lĕ ñu mă tơkai tơngan hăng Mi laih. Lĕ dơ̆ng kiăng Mi djru tơ ñu. Tơpă, lĕ dơ̆ng kông ngăn prăk. Lu yơh mơta tơlơi công ty anŭn công ty prong. Samơ̆ yua hơget lĕ ƀu thành công ôh. Ră anai lĕ ñu lĕ, čih hĭ anai ñu mă tơngan hăng Nga dơ̆ng. Kiăng đĭ piar hiư̆m pă ƀơi pô ñu khăp păn mă. Tui hăng Nga lĕ Trung Quốc lĕ jing rŏh kơ čar Mi. Tơpă rŏh kơ čar Mi hiư̆m pă pơ Việt Nam dơ̆ng, kiăng mă tơngan hăng Mi mơ̆n, lĕ dơ̆ng hiư̆m pă ñu mă tơngan hăng čar Nga hiư̆m pă. Kơ tơlơi ñu hợp tác hăng arăng, ñu dưi thành công mơ̆n hă. Yua anŭn ta kơsem lăng tơlơi yơh lĕ anai. Trong công cuộc phát triển đất nước ngày nay. Chủ tịch Thưởng còn được dẫn lời nói với ông Putin rằng Việt Nam luôn coi Liên bang Nga là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu và rằng Hà Nội mong muốn cùng Liên bang Nga Luôn ñu lĕ coi trọng Nga hợp tác hàng đầu, kơ tơlơi hợp tác tơlơi anai dih anŭn. Mi ñu lĕ mơsĕ mơ̆n, hàng đầu mơ̆n, abih bang hàng đầu sel đôč. Yua anŭn tơlơi arăng hmâo mă tơlơi hră mơar, tơlơi ñu bỏ phiếu. Chiến tranh Nga với Ukraine, hiư̆m pă ñu bỏ phiếu trắng đôč. Jing ñu ủng hộ. Mơ̆ng anŭn hmâo tlâo boh čar kơ tơlơi ủng hộ kơ tơlơi blah Ukraine. Anŭn tiếp ƀiă tlâo anai dơ̆ng hiư̆m pă arăng tui duah tui sem kơ tơlơi phŭt akha kơ bruă mă Ukraine hăng Nga. Lăng gih lĕ dơ̆ng Nga hăng anih lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă ta ƀuh phŭn akha kơ tơlơi truh anai. abih bang bruă arăng thâo ngă kơ tơlơi Yuan iâu jik jai. Laih dơ̆ng lŏm ta dơ̆ng kơ tơlơi hơdră pơanăp kơ Trung Quốc, laih dơ̆ng Nga, Việt Nam. Tơ ñu sa phái, sa đảng tơ ñu. Samơ̆ ñu kiăng mŭt tơma, laih dơ̆ng kiăng Mi djru tơ ñu hiư̆m pă. Laih dơ̆ng abih bang bruă arăng kiaŏ tui hăng tơlơi hợp tác. Arăng lăng kơ bruă kơ ñu. Tui lŏn čar ƀing ñu kiăng mă. Anŭn ñu ră anai lĕ ñu ƀu thâo nao pĕ ôh. Anŭn ñu dah ñu pơmĭn lĕ tơkiaŏ tơ ñu mĭn lĕ ñu. Tơdah Mi ƀu djru kơ ñu lĕ Nga djru tơ ñu. Samơ̆ tơ ƀuh tơlơi djru anai hiư̆m pă, Nga hă anai lĕ ƀĭ đơ̆ng kông laih. Khă anai kơnơ̆ng Mi ngui bên lề lĕ Mi tui trợ giúp laih dơ̆ng čar ƀing ñu kiăng đĭ pơyar, čar Mi lĕ ñu hmâo tơlơi dưi. Tui hăng ñu kiăng păng Nga dơ̆ng mơ̆, Nga hă anai mơ̆ng điệp iu lĕ arăng dưm danh sách đen, lĕ abih bang hăng tơlơi yua blah ngă. Či yua tui ăk chiến tranh, kơ tơlơi yua dah xâm lược lŏn čar Ukraine. Anŭn tui mơi hmâo lăng tơlơi thông tin báo chí Việt Nam, laih dơ̆ng thông tin báo chí Hoa Kỳ, kơ tơlơi răm brơi, mơdah, ruă ruê ta ƀuh lĕ. Tui tương lai pơanăp, laih dơ̆ng Nga či yua mơthưr. Tơm tơpul đảng tơ ñu, chống čar ƀơi, ƀu tŭ ư ôh kơ abih bang bruă Nga pơtrŭn, laih Nga kiăng mă, laih anŭn čar anai či tơgŭ yơh. Anai ñu có thể mông anai, ta ƀuh kơ tơlơi ñu nao hợp tác anai lĕ. Anai ñu Việt Nam ƀu hmâo plĕnh ôh, Việt Nam ñu khŏm hmâo liên quan tơm hơdră anŭn. Yua anŭn yơh tơ, mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi yet lĕ anai dơ̆ng ñu hợp tác Nga với Hà Nội. Nga phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện trên mọi lĩnh vực. Không rõ cuộc xâm lược Ukraine của Nga có được đề cập đến trong cuộc trao đổi giữa ông Thưởng với ông Putin hay không. Bản tin của Cổng Thông tin cho biết hai nhà lãnh đạo đã trao đổi chia sẻ đánh giá về một số vấn đề quốc tế, khu vực hai bên cùng quan tâm. Tòa án Hình sự Quốc tế ICC hồi tháng 3 đã ra trát bắt giữ ông Putin về cáo buộc phạm tội ác chiến tranh vì trục xuất bất hợp pháp trẻ em khỏi Ukraine. Moscow luôn bác bỏ cáo buộc rằng các lực lượng của họ đã thực hiện các hành động tàn bạo trong cuộc xâm lược nhắm vào nước láng giềng, và Điện Kremlin coi phán quyết của ICC là không có hiệu lực đối với Nga. Tòa án với 100 Yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi Tổng thống Putin arăng hmâo ƀuah tơ ñu, laih dơ̆ng yua pơdjai mơnuih, laih dơ̆ng trục xuất mơnuih, tơlơi phung hơđeh, laih lŏm ta tơlơi soh ñu ngă pơdjai ană mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ră arăng kĕp tơlơi soh mơ̆ng anai pơanăp có thể arăng mă tơ ñu, laih dơ̆ng hăng tơpul đảng cộng sản. Yua dah tơbiă mơ̆ng ñu yơh kơ tơlơi djai mơnuih, lu mơnuih djai oan, laih dơ̆ng ană ƀôn sang čar Ukraine hăng anai lĕ bruă ñu ka ƀu kiăng ôh. Laih dơ̆ng hăng anai dơ̆ng ñu mơthưr hyu iâu hợp tác čar anai hợp tác čar adih. Ñu kiăng lôi kéo ling kơhan mă ƀut abih bang ling kơhan anai pơƀut djru tơ ñu mơ̆ng trong nội bộ tơ ñu mơ̆, laih trong nội bộ kơ đảng cộng sản. Anŭn lŏm ta tui Việt Nam hiư̆m pă hlơi ñu mă kơ adih. Anŭn anai tơlơi anai hơdră mơ̆ng anai pơanăp. Tơdah hmâo sĭt tơ anŭn. Tui hăng ñu kiăng tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah hăng tơlơi phui ƀơ̆ng, ƀôdah hăng tơlơi ling kơhan, mơ̆ng anŭn ƀu hmâo plĕnh ôh Việt Nam ñu khŏm nao. Yua hơget, yua dah đưm đă ră hlâo adih, Nga hmâo djru laih kơ ñu. Laih dơ̆ng Nga tui hơ̆k tơ ñu, brơi bruă anai, brơi bruă adih, lŏm ta yơh. Kơ tơlơi Nga hăng ñu anai. Yua anŭn mơ̆ng anŭn lĕ tơdah ñu mŭt păn tơngan Nga, laih dơ̆ng hăng Trung Quốc, laih dơ̆ng ƀing ñu abih bang ñu wơ̆t Mi, wơ̆t Việt Nam, Nga, Trung Quốc, lu čar mơkŏn Cuba. Arăng yap ñu lĕ jing kẻ thù nước Mỹ. Yua anŭn ta kơsem lăng kơ tơlơi ƀuh ră anai. Ñu truh wơ̆t la anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi truh. Lŏn čar Việt Nam ñu rŭng mơai kơ ñu ƀu thâo krăn ôh. Yua anŭn ană plơi pla ñu phản đối mơai tăm yơh kiăng sŏp hĭ đảng tơ ñu anai. Pleh hĭ chế độ ñu anai. Yua anŭn tơ, mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi arăng lĕ chỉ trích kơ Tổng thống Putin kơ tơlơi ră ruai anai. 23 quốc gia thành viên, không có lực lượng cảnh sát riêng và thường dựa vào các nước thành viên để bắt giữ và chuyển giao các nghi phạm đến The Hague để xét xử. Việt Nam không phải là thành viên của ICC. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh klă laih, arăng laĭ kơ anih lŏn čar Việt Nam, Việt Nam ƀu djơ̆ thành viên kơ ICC ôh, kơ tơlơi mơ̆ng tơpul anai, hiư̆m pă lĕ ñu kiăng nao mă tơngan mŭt tơma hăng lŏn čar arăng lĕ. Yua anŭn mông anai mơi mơjih tơlơi yet leh, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp jing. Jrai New Free, grăp hrơi mông thu đung hăng tơlơi săp lu, ră ruai ƀuh rup video, kơ ană ƀôn sang sem lăng. Pơñen tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng tơlơi truh ƀơi lŏn anai. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ta ƀơi anih tơpă plơi.